Lah baru tibo tu. Oh, jadi 87 lah. Agiah kumbang. Hei. Baru kau jual. Lagi. Alah, tando si jawi mah. Umpan tinggi, ya. Baik. Udah, nak? Ya. Eh, tasampak lagi. Eh, katuju kalau lah masuak lah, bisa bajalan lah. Nak joki ni pandai urang. Tahun itu kali induk kacang. Ini 87. Ini makan, ini makan apa? Makan saya itu. Nah, ini nak, ini pakai saya. Pakai andang lah. Ya, itu lah bijak lah. Itu mah maduk kati tu maduk ah. Iya. Oke, tau. Ha. Iya. Lari ni lah. Ini kalau tibo sawah langsung nangkak. Ah, konyo ah, konyo ah, konyo ah. Woo! Ketek, ketek, aku padi, wak. Ah, tu ah, tibo dah pambangkit kali. Jan tabrak, jan tabrak. Jan lari. Ah, tu ah. Pijak ni. Wan. Wah, kuat lu, ha. Kau nan topan, ya? Ah, topan, wah. Ah. Ko manyibak, manyibak, manyibak. Wuh! Awas, Arwan! Awas, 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 awas! Aduh, ranyik tu dah. Tawuang. Wah, iyo lo, Mak. Ko majak sawah je, ko. Apak tadi lah dah. Onde basa den. Tadi nak ado kamari nari, jadi wah, tibo-tibo lang angin bau kamari ndak. Banyak basarang. Kamari dulu bawa je. Ah, sini ah. Onde ko.